Bisi kata no naisingwe kisa chamung snamkha ane logi bai ke pal khe chung chalaina bagoi bisi kata thik 11:30 roko chung panda khlainai apro kisa je baji rok tongmani eko bom tei kwbangma tongo eko phatar rok chung baji sogoi tonglainai khana bisi katal chung naisingmani bagoi kisa chamung snammani eko naide pura naithok color change songkha tabuk tiklai kha tangdi ta jadi bot hutung Kẹo đây không? Iya, dan dong. Hah?